Bisramganj naimwthang khorbai khopjak Pathaliaghat Don Bosco School amchaio khungsa nukhungo chwng pherangni short circuit nangwi kirima singcha khe hor nangwi thapla chakha. Patimung tang salni phungo koktwma manwi hor bwtharnai brindiyarok thangwi sogwikha patima thaio. Haiphano phatsa hor bwtharwi manliya habwi manyani daratwi. Koktwmao sawi mankha hor nangma nukhungni nokphang aro o tongya, nok choroi tongnairok simino aro tongo hinwi. Bebagwi 25 lakh rok hai derakha nok khamtani. Derajaknai nok choroi tongnairokni mung wngkha Sanjit Debbarma tei Sojol Debbarma. Nai naidi Nokbar News ni mangpli o. Don Bosco স্কুলের উল্টা সাইডে একটা বাড়িতে আগুন লাগে আর কি। তো আমরা খবর পাইছি বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস থেকে, এখন লগে লগে আইলাম, আইয়া থেকে এখন আমরা আগুন নিয়ন্ত্রণে আছে। ও, কয়টা ঘর পুড়াইছে? ঘর তো প্রায় এক দুইটা পুড়াই গেছে, এখন মোটামুটি সব কন্ট্রোল আছে। হ্যাঁ, গাড়ি কি ডাইরেক্ট ঢুকছে নাকি? না, গাড়ি জাগাত গেছে না, গাড়ির রাস্তা চিকন, কিন্তু আমরা অনেকটি রুলি ডেলিভারি পাইপ লাগানোর পরে এরপরে এই জায়গা জল ধরেছে। তাহলে আমরা কোন ফায়ার সার্ভিস? আমরা বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস থেকে এসেছি। আপনার পরিচয়? আমার নাম রাকেশ চৌধুরী ড্রাইভার।